re·baja ama? Master dongja, master re·baja. Iunan me·chakma cha·kujaia. Mai bijak song·a, mai sam song·a, iarangkoba agane cholbone. Hello, ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa, na·simang jeko da·o nikenga video uan Nangpa Mix TV-ni channel-ni nokgipa ong·a, aro ia comedian actor ga·sugipa, acting dakna changgipa, aro Mayuri channel-ni nokgipa, uan jekon tuntun dake kal·gipa, uan sakgni sakgittam travel dake kal·gipa, ua bisongni biko interview dake ra·aha. Demina Nangpa Mix TV bilongen nina suk ong·aha, bana interview ba comedy dakaha. Bisongni video-ko an·tangde niba nironga aro dakpile ga·sua mo. Demina na·simangba nina skode nina gita man·gen aro bisongni interview ra·ako na·simangba video-ni clip-ko mesokatgen. Aro bisong sakgnini channel-ni link-ko description-o on·a, na·simang re·ange nibo, bilongen ga·su ga·su bisongni comedy-rang. Biko anga dal·e sing·sanina gita am·enga. Hai da·o an·ching bina somaiko on·angchengna. Mitela Nangpa Mix TV, anga kusi ong·a nang·ni channel-ona napbaimingna, aro nang·ni sing·anirangko anga aganchakna kusi ong·a. Mitela nang·koba tuntunu, dakemingna anga skanggipa question-ko nang·ko sing·ainajok, na·a aganchakbo. Iunan me·chakma cha·kujaia. Mai bijak song·a, mai sam song·a, iarangkoba agane cholbone, name dake talie. Anga mi cha·aha, bijakde, me·a pura wakko cha·a. Ayo, bijak chuade. Dakpile, angnaba man·a on·etjaia, aba cha·na sikamba, dakpile. Dakemingna, question number 2-na, 3-oni i·baignok mo. Dakemingna nang·ni bimingko mai minga? Ade, nang·kode bimingan tuntunu niha man·aria. Dakemingna nang·ni nang·ma nang·pani bimingkoba aganjolbo aro baita watchia, baita bilsi ong·jok, iarangkoba talie aganangbone. Angni bimingko Moyuri Marak minga, anga 1999-o atchia, angni bilsi da·o 24 ong·a. Angni songni bimingde Bakpara minga, angade Assamoni ong·a. Dakemingna da·ode question number 2-na sokaha, question number 3-ko anga sing·gen biko. Dakemingna na·ara, segipa ra·ama ra·kuja ka·sine aganbone. Janggi aganbo manderang knangen. Segipa ra·kuja ong·ode anga single donga donga angko ra·buta. Anga segipa ra·aha, aro depante saksa donga. Angni depante bilsi 1 ja 4 ong·engaha. Dakemingna na·simang knangaha mo, dino bini interview ra·ako, bilongen ka·dingna sika ga·sua mo. Dakemingna description-chi angbo Nangpa Mix TV-ni maibachi channel-chi link description box-o on·anga.